Dagito iti pakasaritaan nga inarami didi Nelyas gapu itin na paningisorsoro baten kadagitoy asorsorat. Mabasa iti 59 itotso nakas kinunana iti dalan iti talna di na ammo katawan iti kinaustisya kadagiti pagnaanda inaramid da ida anakillo daldalan. So di kita kapsatin na imbagbagay di palpalawag oray siya sino mapan ijay di na ammo edital na. Tanagkadado di kiti mangas kasabay di gapo kadagitoy asasao ket di da ammo edital na. Tay di una nang aldaw di kitoy apagsasao ado ti nga makaala uno makaaramid kadagitoy kay papanan na. Isu digitoy iti adda naisurat idi gapo iti lokot iti pagbasaan. Iti Isaias 38 iti 15 anya iti sa ukto isu nagsao kanya ket isu metlaeng inaramid da magnaakto asip pakumbaba. Kita inaramid na idi dinaldalan na akas si pakumbaba idi. Iti amin kadagiti tawen ko gapo iti pait itoy kararwak. So kadagita kabsat kas adda apagilasinan digitoy asasao iti libro ni Isaias. Dayta idi may nga nagaget idi mangas kasaba uno mamalbalakad kadagiti tao. Iti mabasa iti Isaias 34 iti 16. Sa pulenyo nga gapo iti libro iti Dios ket basaen nyo kadagitoy awanto ti agkurang awanto iti mangsapul iti kadwana. Ta iso metlaeng imbilin na iti ngiwat ko ken iti espiritu na inurnong na ida. So di kita apagsasao idi nakas adda mapigdot kadagitoy asasao. Isu kadagiti kapsat hantay kuma nagaramid digiti dadduma alinlinteg na inaramid da. No diket digitoy iti intayo alaen kas kay papanan digitoy asasao. So di kita kakabsat nga adda sitalged nga inggana itatta apanawon nga digitoy itintayo pagilasinan akas adda anay surat anagapo iti Dios digitoy akay papanan na. So agyaman nakakabsat digitoy asasao tadda digitoy nga intayo pagilasinan digitoy abilbilin. Ket agyaman iti Dios Ama manakabalin iti sa amin. Amen.